Kan library sung a nih. Hi tieng hi general tieng a na, an um naw lai tak a nih. Zan tieng an tawna ka hang nghak a le. Tuhin lo ṭin vong ta student hai. A hung hi duthusam an la tam thei naw a, zan khat hin mi 10 chuong met met chu an hung a. Kar chang chu 10 khawm an tling ngai naw nih an hung hi maw, tu lai tak chu. Thla a frak lei khawm ning a ta. Kot ka la zuk khar ni chu. Hieng hi an ta chu maw. Ei za an inchung ma light hung a nei ta. Kan hieng hi inchung ma. A na khu a khun ke sina ding khawm hi kan insiem tir a hin. Kan nei ang angin a dot dotin kan thaw tir pei chu a nih. Suk changkang a, suk changtlung kha kan thil tum a. Hieng tieng hi general day and night tieng a ding a na. Hi bawk hi kotkhar hi slide a na. Chu chu hi hai, hi an hlu, a hlu naw reng reng a nih kotkhar hin. Hi lai hi general day shift, night shift ti vel hai umna ding bika kan siem a. Hi 22 a inthawka 26 chen ning a ta. Chun a ruok khawm a ṭhen ṭhen a la um tawl a. Hieng tieng pang khawm maw. Hi lai row hi, hi lai row khawm hi. Ṭhen ṭhen a la ruok a, hi lai khawm hi. Space hi a lien thei pang tawpa kan thaw pek a na. Duthusamin student an la tam naw a, an la hung pei ding chun ngai ta. Lekha tiem nuom in tieng a, tiem ṭha thei si lo maw. A place, a hmun nei ṭha lo hai khan. Hi lai hin an hung tiem thei ni hi special room kha na. Hi lai number 1 a inthawka number 6 chen hi special room a kan sie a ni chu. Chun hieng lai hin book khawm hi kan sie pek a, hieng lai hin. Chun nitin daily a mi general knowledge, current affairs hai kha kan print dawk pek a, an tiem ding. An chawhnu hmai chun an inchawk a, chun hieng lai hin snacks le coffee le chun fridge kan sie pek a. An lo phing dam lo ṭam a ni chun. Tin tui hai khawm kan sie pek vong a nih. Hi lekha tiem nuom si a hmun nei lo ei ti ang chi hai kha. Khang hai kha kan welcome zing cheu a. Chun a tu tu khawm ni inla, a hung en hmasa nuom hai khawm kha inthlahrung loin hung en sin inla, facilities hai in ngaidan iemani ṭha in ti am, in duthu a sam hmel am, vel hai khawm kha en thei zing a nih, free, entry free um naw. Nuom nuom an hung thei a nih. Chun hi lai hi ka hang kai kherna san chu lekha tiem hai khan in lo nghawk deu chang khawm, a lum in ti deu chang le in ning an lo intel deu chang khawm hi lai hin terrace a free tawpa kai phal vong a ning lai khawm hin in hung kai thei ni chu. Lai khawm hin maw, boruok thaw veng deuin lai hin boruok ṭha in hang hip thei ni chu hi lai hin. Hip kha phal vong a nih. Oxygen free. Lai hin maw, free oxygen a um. Chun hei dak thaw vengna ding khawm hin a ṭha em em a, hieng tieng pang hi. Rengkai Road tieng pang kha na. Hi tieng pang hi ta hi ti tieng pang kha na. Chun hieng hin view khawm hi zana khawm a mawi a mawi a na. Hieng lai khawm hin maw, lekha in hung tiem a, in ning an tel deu chang khawm hieng lai hin hang ṭhung veng veng thei a nih, hieng lai hin hang dak fan veng veng thei. Chun kan bula lekha hung tiem hai reng reng hi kan ditsak, ditsakna po po, ditsakna insang tak kan inhlan seng cheu a. A bikin a hung hmasa hai, tuta hung hai, ṭhangpui theina dam, keini kan thaw thei zawng dam a lo um a ni chun chu ṭhangpui khawm kha kan ring ṭhak naw nih. Mihriem hi ei dam lai nia ku hin in hmangai ding hi nia. Thi hnung ti vela a thi tahai va hmangai raka an thlan hai va chei mawi vel khan an mi hriet ta ding khawm ni lo khan e, khu khan ei dam lai khu hin ei inhmangai a hun tawk der. Chulei khu chun dam lai nia hin tiksi tu ta um lo ding. Mi ṭhangpui an ṭul chun chu a sum le pai khawm ni sien la, ei nei remchang a ni chun chu ṭhangpui el ding ei ṭhangpui thei zawng dam a lo ni chun chu ṭhangpui kha rin ngai lo ding a nih. Mihriem hi a dam sawng ding le khawvel hlu sawng ding pakhat khawm ei um naw a. Chulei khu chun i dam sung nia khun inhmangai ngawi ngawi ding ei nih. Indema inche ek vel kha umzie um nawh. Vawisun khawm ka thi thei, nang khawm i thi thei, zinga khawm i thi thei, kei khawm ka thi thei ti kha hriet ve ding. Kha lei khan pawisa hau ṭung, bank account full ṭung, na chu hmangaina nei ṭhak lo, tiksi ṭung, a thi hnunga sawm thei ding khawm ni lo, lo sawm reng sien la khawm, a kung sunga lo sie pek vawng inla, pawisa dam lai an khawl po po kha a hmang thei ta ding khawm ni lo, a ṭawih ral ding mei mei tho a na kha khan e khu khan hmangai taka dam lai nia ṭhangpui thei nei chun chu ṭhangpui ve ding. Keini khawm ieng leia fees hai tlawm te te kan thaw am ning a ta. Kan seng rawn ve taluo naw maw, seng zawnga chu maw, pawisa khawm kan nei bak zet kan seng a. A lak tel a nuoi tel mi pawisa kan puk a. Chuong khawm chu kan thung ding vawng a la ni na chu. Kan inngaituo a. Mi tam tak pawisa nei lo, nei bek bek lo maw le kha hung tiem nuom ve si hai kha an tam a ni chu. Tun le ka inchuk hai chun hre ngei ta, exam pe khawm in hre ngei ta, harsa deu deu. Ṭhangna ṭha beiseia lekha tiem inchuk vawng ei nia. Chutaka chun a fees kha lo dawl pek ṭawk ṭawk inlang. Midang hai angin, ka thawkpui hai khawmin in special room chu iengzam a ni an tia. Chu ka thawkpui pa i coaching center-a khawm hin ama kha teacher-in a ṭhang hlak a, min dawn an chu. Ultimate hai ti vel. Saw tieng hmangai unau hai an siemna mi special rate kha, special room rate kha mi hril an chu. 8000 a nih a tia. Chu nangni iengzam a ni a mi tia min dawn a le. 1300 ka ta. A van man lawm lawm ieng leia chuong zat chau chu in sak a tia. Kei chun, aw, Churachandpur an man thei pang tawpa mi tin ban phak dingin a hnuoihnung tak, ei hmusit thu ni loin, a hnuoihnung tak, mi hnuoihnung tak hai khawma an ban phak ve theina dingin keini khawm kan thi naw tawk char ding khan kan sak el a nih ka tia. Kan khan mihriem chu hmangaina hi maw, ei thei ang tawka hin mi hi ei hriet ngai naw khawm ni ei sien la, hmangaina khu hi i saw thei zing khu hi ni chu maw. Kha lei khan i thil thaw thei zawng, i thaw thei zawng nga khan indu ulin rate sak ṭawk ṭawk la, midang fa ṭawk ṭawk la, khu chu hmangaina nei naw tla ka ni chu. Kha khan e khan ei thi naw tawk char ding khu kha ei sak a, khu khan mi khawmin an min za nuom lem a, respect khawm ei hlaw nuom a. Chun mi mi hriet dan khawmin ama hi chu hmangaina a hau a ti ka tlai a. Ti hai dam khu kha mi ṭawngbaua ei zuk hriet ringawt khawm khu kha malsawmna chi khat a ni chu. Mi tam tak chun khang kha ngaituona chang hre lo khan an nuom zat zat kha an sak a, hmangaina nei lek loin. Keiin pawisa ka hmu chun chu midangin an hmu naw khawma pawi naw, keiin ka nei tho le hun tina lungril nei khan maw, mi hi an fak ṭawk ṭawk hlak a ni chu. Mi tam tak nangni khawmin lo hre ngei in ta. Kha ang chi hai hrim hrim kha chu i Pathien thu an hei hril de khawmin Pathien thu awi ka nih an tia an hei hril de khawm hin mi tam tak hin an Pathien thu hi ei hmu ngai naw nih. San chu hmangaina chau hi inbattu ding ei nia maw. Ei reng hin Christian hai chu bikin Hmangaina hi hau ding hi ni ringawt a nih, ei tik hi a tlai ding a ni ringawt a nih. Christian, Pathien thu awi, tik situ ta an um ngai naw khawvela. A kha lei khan. I tik a la situ ta. Mi i la fak ṭawk ṭawk a. Mi ngaituona nei lek lo a, mi fak ṭawk ṭawk a ni chun chu. Pathien thu i la awi tawk naw tina ni chu. Pathien thu hi hril pung pung a, khekpui pung pung ringawt ding hi a ni naw a. Ei hriet sun hai khawm kui tlawm te te hai kui ei nuna hmun ei hmang tum tlat hlak a ku kha. Pathienin a lawm lem khawm ring a um. Chu vel chu kong hril nuom a. Video hi ka hung lak mei mei ni hi zan tieng an ta. Kan dawr study center-a kan ṭhung ngat ngat a, ka phing an hawi naw bawk le. Boruok ka hang dawng thaw veng vat a nih. Hi tieng hi Rengkai Road tieng kha ni kha aw. Ka video upload hmasak kha, Churachandpur ka hung upload hmasak kha, a en nuom an tam em a. Ka ring nekin ka ring bakin maw. Ka lo lak vel mei mei ni. Ka ṭawng suol am le mi lo ngaidam inla na. Ka lawm e.